zoo na, nyob zoo no, nyob zoo ib hnub tshiab rau nej na yom. Hnub no yuav rov qab mus lawm pub tom tus kwv thiab niam ntxawm nkawd na. Hnub no ces nkawd hu hu los hais tias yog hnub so thiab nkawd yuav ua ib qho plig me me los yog tias tis npe no na, tis npe rau nkawd tus me ntxhais uas hnub ib wb mus es nkawd nyuam qhuav yug tau ntawd na yom. Ces nkawd yuav tis npe thiab nkawd yuav ua ib pluag noj rau nkawd tus me ntxhais kev zoo siab no ces hnub no thawb rov qab mus lawm pub tom nkawd, rov qab mus saib nkawd. Cov phooj ywg txhua leej txhua tus nej ho caum caum wb mus thiab na. Ces no twb los npaj tag lawm ces yuav pais tom nkawd na. Kuv ces ua pob kawg li, kuv ntsej muag ces xyov tsis paub yog cas na, lawv yam tshuaj twg los yeej tsis hum li thiab. Mus ua hauj lwm ces yog yoo dab ntub dua hnub hmo ntuj na yom, ces sab sab thiab ces lub caij no los yog lub caij kub kub sov sov vaus vaus tag zog li ces kuv tawm tawm pob kawg li, nej txhob xav cas na, nej zam txim pub thiab. Tawm tawm tej thaum ces nws ploj tag na, tab sis ib ob hnub ces nws rov qab tawm ob peb lub loj loj no. Tawm cov pob loj loj no ces kuj tsis yog pob txhuv thiab tab sis cas nws kuj muaj ntsis ua kua txhuv thiab, nws cia tawm loj loj no, mob mob kawg li thiab. Es nej pom los nej ho txhob xav cas na, nej ho caum caum kuv mus thiab os. Caum caum kuv tus thawb wb mus pub tom kuv tus kwv niam ntxawm ob peb hnub no me ab luaj li cas lawm na yom. Los txog me ab lawm. Tus me ab twb pham pham na yom, ob hnub no ces loj loj na. Los tom no na, cov niam txiv ces los saib me ab lawm. Tau tsib rau hnub, tau rau hnub ces nws twb loj na, nws twb tham loj li. Tsis ntev ces yuav loj li na. Ntxhais los? Koj tsis yug ib tug mus xis yog? Wb nyuam qhuav coj mus fav los. Rov qab yug txug ib tug ntxiv lawm ob viv ncaus thiaj li laib sib ntaus na. Ib tug me viv ncaus no thiab, ib tug viv ncaus no thiab, ib tug no ib tug hauv no thiab, ob tug mas. Lwm hnub mas lwm hnub koj niam mob mas ib tug nqa taub hau ib tug nqa ko taw ntag na. Qhuav li lawm. Peb ces los txog li, los peb caug ntau kuv txog. Peb noj su na, tam sim no ces los txog ntawm nkawd ces nkawd ua su peb noj. Ntawm no ces kuj muaj qhov chaw dav dav peb noj su na. Nkawd kuj npaj npaj tau ib qho su ces hu hu peb los nrog nkawd noj su cov phooj ywg. Nrog peb noj su ua ke na, ob peb yam noj thiab. Peb yuav poj niam peb laj haus. Hau npias lawm, peb hau npias.